Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Socorro.
No. Thank you.
Oh, First Capital Bank. ATM ni good. ATM ni mene. Tika kukasha? Buno bwino. Tikasha buno bwino. Osa baso ya. Kwambiri kwake. First Capital Bank mene. Madoro kwambiri mama ibano. Aino ake kila zitu. Zimene zizi. Basi so ai place. Yameno akura. Tumanya ndira kwambira mene. Ngoso kuberekeza ibasi ya moto. So gare. Sekula makaundi First Capital Bank. Ndema fanza bullet wauza yani ba awakuonerawa. Mafanza bullet mose kuri agana jao ali ku First Capital Bank. Ndimo sabora wankulu. Akuri no sabira tunasekula makaundi yano. Kandi mukasekula tamangani. Sizopeka kwambiri zake. Segulira ndrama zingati auze ni. Ndrama yake zochipa imambira 1000 mapita. Yama sabora mene yo chipa 1000 mapita. Yama sabora 1000. 1000 mapita basi. But Osaka Afrika. Iso ya. Safura kwambiri. Olo manga star 1111 hash. Izo safura. Dori bina koma ngone nanwe kali mubanga maji. Kutegura ba phone. Lazima tega zo safura. Chabwino. Mano kwambiri ngwali mbikisa ora bwere kumwe nyinji basi. Akasose manali koko. Azukaone na jani yana bwere azabangira First Capital Bank. Sindi lusoma support Manchester United. Ndichocho. Ndichocho kumene. Silinga dandaula. Silinga gane nditimu ya team manager. Paulo Sebani kufa kwa. Zimajitika. Zimajitika. National Bank. Tidia keke. National Bank tidia keke. Paliza bwino. Apapo funika kuzamalizira so badi. Pompa. Taona so kuti paliza bwino. National Bank. Zaka zingati? Unaona fode? Wow. Ndepaliza bwino asmaye. Ona. Nani kasabato? Sabato tokongola. Wow. Erediko mukaona? Aba bofunika kuyenderanso. Shop yake itimene ili kutiko kuti anthu akupeze. It's in town by Old Decho. That's opposite Hajj Latif. Wow. Yes, wow, so beautiful guys. Wapazi 8 size 8 kuti ulibe ilipo size 8 uipeza size 9 ilipo size 10 ilipo 5 ilipo 6 ilipo 7 ma size onse alipo. Look at this.
So beautiful. Kaguleni mabazi achene. Wow. This is beautiful. Ku trade fair hata kumene. Ukunde kulizo. Zoziteteza kumphepo tu. Mablanketi. Gonna soba bwino. Mabedisheet awo ndi 100% cotton. Wow. Egyptian. Yeah, I know Egyptian. Yeah, it's 100%. So panonga di ababa ni by Egyptian. Okay. That's the name of the boutique. Antu akafuna ukupezana hata ukupezana kuti. Kameza roundabout. Chileka road. Okay. Chabula ai kulizokongola nditu. Zofunda izi musamve Juni. Musamve mphepo. Zitabwino zilimo zabwino zilimo nditu. Abaso ndobona bali majezi. Arsenal yokongola. Dona nwena ikonekele chifukwa chake to anthu amagula majezi Arsenal. Arsenal ndi bwanji. Arsenal ndi onaniswa odu South Arsenal ndi bwanji. Yamaniyo palibe. Yamaniyo singabezeke lero. Lero baba niyo bamaronda palibe. Pali Liverpool, Manchester City. Liverpool yasowa. Not Liverpool yasowa, Maniyo yasowa. Zabwino zachimunatu. Zachibantengo. Ona ni masilipo nali pano. Azibambo. Osamongo enda ndichi kwaladi ayi. Bwerani muzachene azibambo muzachene. Akuti ndi bwanja amene. Amene orundi 55,000 Basi 55,000. 55? Basi. Okungolonsewo? Tengwa kuno. Wow. Ayi kuli zinthu zabwino. Azibambo pali makepe abwino decent. Malambatu awo. Osakwiya Maniyo, osakwiya bwerani. Pali maochi awa. Zizibewa iti bwerani majinzi awo. Ma golf shirt, ma t-shirt. Umapezekera kuti inu. Usman is a building. But Keze Foods in Atlanta. Keze Foods in Atlanta, yes. Tatokoza. Takunyandilani. Get inside and buy. Wow. Ndosirira mabedi quite down. Yeah, that's 55,000. 55,000. Pure cotton. Yeah, pure cotton. Oh, thank you. Home furniture. Home furniture. Baby stuff. Costumes. We do have got equipment as well that side. Where are you situated? At General Mall by Sana Complex, the old Universal Industry. Okay. Takunyadira. Thank you. Thank you. Sorry.
Furniture. Wow. Chairs. Office furniture. Wow. Yeah, it's from Malawi. Malawi. Yeah. Wow, so beautiful. Where can they find you? Yeah, we're in Blantyre. Opposite to the fair. Opposite Bagari. Next Bagari. Bagari. Okay. Yeah. Okay. I can take it. Yes. Yeah, sure. No. Status Furniture. Yes, madam. And office suppliers. Yes. Where can they find you? We're in Blantyre, Everest House. The road that is close to the newly built Blantyre Police. Just almost opposite. Okay. Sure. But our factory is behind here by the police station because all this stuff we are manufacturing here. Wow. Yes, it's all important. It's all, only the chairs are important, but all the basic tables. Wow. We are manufacturing this So beautiful. using the same technology which you find in South Africa or China. Yes, I have seen it. Yeah, sure. Congratulations. So Keep much. it up. Okay. Matandira kushirika yako. Ema fadi zokuri. Tone semene ji polemekezeka. Tofunika basi. Kunkhani yole mikitsa nkhani amalonda. Tokamba chaka chino kuti makampani amene saboma athandize polimbikitsa chuma cha dziko lino. Ndiye ndi trade payment ndofunikira banje ndio ndona wani. Muona lero kuti tikamba kuyenda hapo a National Bank athandiza makampani angapo kuti akhale ngati mafakiti. Simalonda chabe akuona kuti makampani aja akapanga malonda chabe koma asipanga apa chimene kuti add value ku katundu auja ndiye muona Africa Capital Bank National Bank ndi makastoma lawo angapa amene athandizira komanso makampani ambiri amene akupanga za makono ndithu za sola mkaka pale ena apo Mark company akupanga mkaka opa kuti oyamba Malawi munomo company oyamba panga product milk Malawi munomo mkaka ufa oyambirira alipo apo ndithu ndipo isambiri kuti anthu aone zimene Malawi akupanga thenga lino komanso chimene kuti apa makampani akunja angapo ku Zimbabwe, Ethiopia, kutoka ku Mozambique ambiri ndithu aina uliani ulendo uno komanso chosangalatsa kuti chaka chatha kunali 142 exhibitors chaka chinocho 186 pali 31% increase pamene anthu aonera kuti ayi chuma chipino Malawi muno yayi sizikuyenda koma makampani amafactory ambiri akunkana kulakulirabe yoyina kuti yayi tikaonesere ntchito zathu trade fair nde izizi zosangalatsa kwambiri komanso kula kwambiri tikuona kuti Malawi munomo tsogolo lilipo lowana nde mafotokoza banduna galimoto for instance zoendera magetsi for the first time taonapo makampani angapo amene tokamba ngati yawo yopanga mkaka Malawi Mark company zimene zizotanthauza chani tikamakamba nkhani ya chidwi chanu ngati government olimbikitsa makampani amene muzinena kuti unu mbonera kuti boma lapereka environment yabwino kwambiri kuti ama business apite chitsogolo zizwiza kuti
ndondomeko ziteka aboma za business mafactory zikugwira nsewu ndi amalawi atengepo phunziro amene makayikira asamvere zokambakamba ndo social media kapena zindizi izi ndi umboni wogwirika ooneka ndi maso kuti pa nthawi imene anthu akuti zavuta makampani akunka nakulirakulirabe ndiponso ena iwo kubwera kuno kuti aonesere zopanga zawo. Nde ngati unduna komanso ngati boma mukutani sono kuti mwalimbikitse makampani amene kuti apite patsogolo kwambiri. Tayika ndondomeko zambiri yoyamba tinapanga mumali chitulesa katundu obwera muno Malawi ndi wina pena kuti provision notice akamaza mimbiri anthu izi ndizi chileso chimene chilipobe ndipo chikugwira ntchito ndipo chipangireni chileso chimene chija kampani monga Shoprite pakali panopa ikugula tomato anyezi masamba kwa amalawi moti mkapita Shoprite kuja kumupeza katundu wa chimalawi mutimo ndi ero tijaje kalipo pimene papa kupange add value ndiye kwa ine ngati nduna komanso kuna watu kutoka wambiri kuti ajakwera ati pasa environment yoti tigwire ntchito komanso ana business apite chisogolo. Mwina pomaliza uthenga amene muli nawo kulimbikitsa a private sector Malawi muno amalawi pa nkhani yoti inu ngati boma mwafotokozamo muli ndi chidwi chokuti zinthu zili patsogolo nzokoma. Kopanda private sector boma siyapite chisogolo yake. Private sector ndimene ngati ichi achulu kwa mdziko muno maiko onse private sector imene imachizikoliso ngachitukuko. For development to go forward you need the private sector. Ndi kuwapeza makamaka mabanki atengera kuti national bank Basic Capital Bank NBS bank ali kuno amene athandiza Malawi kuti apeze mpamba koma problem ndi mpamba koma mabanki amenewa abwera ndi moto kwambiri thandizira ndipo lero lino kuonaso kuti ayi mabanki amenewa akuthandiza ndithu kuti anapeza the private sector iye ndimozi together kuti no thandizire ma SMEs ma cooperatives apeze mpamba okwanira kuti no industrialization Malawi muno icheke. Yathokoza kwambiri olemekezeka. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.